Ko Ngāwai Herewini te kaitono tuatahi i tētahi o ngā tūru auraki mō te Rōpū Mana. He kaiwhakapāho, he kaiwhakaari hoki a ia. Engari kāore te kaiwhakapāho rongonui rā a Willie Jackson mō te whakatairanga i te haki o Mana ki roto i te whakataetae i te tūru o Tāmaki Makaurau. And I just wanted to make it very clear that I won't be standing in this year's elections. He tohu pea, kāre ia i te tautoko i te rōpū mana. Kāo, i te tautoko ahau te te kaupapa o te rōpū mana, engari he tino uaua mōku i te mea kei te tautoko hoki ngā whakaaro a te Rōpū Rangapū Māori. E meatia ana, kua roa a Mana e akiaki ana i a Jackson ki te tū, i runga i tō rātou whakapono, ka riro pea i a ia te tūranga. He rongo kino tēnei ki a Mana. He kino hoki pea ki a Reipa, i runga i tō rātou hiahia kia wehe te pōti i a Jackson. Hari te me ohooho ana ahau. Rō noa a Willie e pahupahu ana i otirā i te mutunga, ko te nuinga o āna kōrero horekau he ngako. Kai te mōhio au mehemea ka, ka, ka tū ahau, ā, ka, ka wehe te pōti, nē? Kua mana te whakataetae tuatahi a Mana. Ko Ngāwai Herewini tērā e tū ana mō te rohe pōti auraki o Te Tai Tokerau. Nā tōna iwi ia i akiaki ki te tū. I te hari tonu i te koa i te tautoko kaha mai. Ko te kī mai kia kaha e kō, kawea wa tātou mamaetanga, hīkoitia ngā hiahiatanga o te iwi. I tēnei wā, i te āhua nei, ko Hone Harawira anake pea ka whakahokia ki te Whare Pāremata. Mā te wā e tohu ko wai atu āna hōia ka tū mō ērā atu o ngā tūru Māori. Ngāhuia Wade, Te Karere.